Dzień dobry, kochani. Dzisiaj przed nami lekcja, w czasie której będziemy troszeczkę czytać. Moi drodzy, poznaliśmy już kilka literek, które ma tutaj, możecie zobaczyć, są przed nami na planszy. Z tych literek jesteśmy w stanie układać i sylaby, i wyrazy, i nawet już całe zdania. Moi drodzy, powtórzmy sobie. Nim zaczniemy literki czytać, przypomnijmy sobie, dlaczego niektóre z nich napisane są na czerwono, a inne na niebiesko. Zapewne każdy z Was pamięta, że te czerwone to są samogłoski, a niebieskie to spółgłoski. Jakie literki do tej pory poznaliśmy? Poznaliśmy O, to jest wielka i mała O. Poznaliśmy również A, poznaliśmy I, poznaliśmy spółgłoskę Ty, spółgłoskę My, I, którą nazywaliśmy dla naszej wygody J, oraz samogłoskę U. Tak jak powiedziałam, moi drodzy, z tych samogłosek i spółgłosek, choć jest ich na razie kilka, jesteśmy w stanie już układać wyrazy, a nawet całe zdania. Kochani, rozpocznijmy od wyćwiczenia naszej buzi w czytaniu króciutkich sylab. Są to sylaby dwu- i trzyliterowe. Zaczynamy przeciągając nasze głoski. Ty, a, czyli ta. My, a, czyli ma. Oi, czyli oi. I, a, czyli ja. My, i, czyli mi. Ty, i, czyli ti. Ty, u, tu. My, u, mu. My, a, i, maj. My, a, my, mam. I jeszcze jedna sylaba, jeden wyraz. Ty, a, my, tam. Kochani, w takim razie jesteśmy już troszeczkę przygotowani do przeczytania czegoś dłuższego. Popatrzcie, mamy tutaj wyrazy, które zostały podzielone na sylaby. Poćwiczmy czytanie tych sylab, a następnie spróbujmy odczytać je już jako wyrazy. Ja ma daje nam wyraz jama. Ma ma wyraz mama. Ta, ta daje nam wyraz tata. Ma, ta daje wyraz mata. Ta, ma daje wyraz tama. I tu, taj, tutaj. Kochani, mamy przećwiczoną buźkę, pędzimy dalej. Uwaga, przed nami króciutki tekst. Myślę, że króciutki, bo tak naprawdę składa się tylko z ilu? Z pięciu zdań. Po czym poznajemy zdanie? Zdanie poznajemy po wielkiej literze na początku. Tutaj widzimy wielka litera na początku zdania. I każde zdanie zakończone jest znakiem. W tym wypadku jest to kropka. I teraz, moi drodzy, spróbujmy. Tekst jest kolorowy, podzielony na sylaby, więc możecie czytać go również sylabami. Pobawmy się w roboty. Najpierw przeczytajmy sylaby za pierwszym razem, a za drugim razem spróbujemy odczytać już tekst płynnie. Uwaga, zaczynamy. Tam, ta, ta, a, tu, taj, ma, ja. Spróbujmy teraz przeczytać zdanie całościowo. Tam, tata, a, tutaj, Maja. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, możecie spokojnie przećwiczyć jeszcze raz to zdanie. Tam, tata, a, tutaj, Maja. Drugie zdanie. To, mo, ja, ma, ma. To, moja, czyli moja, mama, mama. To moja mama. Zdanie numer 3. Ma, ma, ma,
auto. Mama ma auto, czyli mama ma auto. Uwaga, kolejne zdanie. A tu ma ti. A tu ma ti. A tu Mati, czyli chłopiec o imieniu Mateusz, tylko zdrobniale wołamy na niego Mati. I zdanie ostatnie. Ma, mo, ta, to, to, ja. Mamo, tato, to, ja. Kochani, czy jesteście gotowi, żeby spróbować przeczytać cały ten tekst? Będziemy go czytać wolniutko, ale będziemy próbowali już przeczytać płynnie. W takim razie zaczynamy. Tam, tata, a tutaj Maja. To moja mama. Mama ma auto. A tu Mati. Mamo, tato, to ja. Kochani, dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że fajnie Wam się czyta i że kochacie czytanie. Bo moi drodzy, czytanie, tak jak powtarzam chyba na każdej lekcji, to jest świetna zabawa, świetna sprawa. Dzięki czytaniu jesteśmy w stanie poradzić sobie doskonale ze wszystkim. Potrafimy sami sobie poradzić, przeczytać tekst, nie musimy nikogo o nic prosić. Także moi drodzy, musicie tylko ćwiczyć i próbować, żeby to czytanie było za każdym razem coraz lepsze. Pamiętajcie, że jeżeli ćwiczymy, jeżeli doskonalimy tę swoją umiejętność czytania, to z każdym dniem to czytanie będzie nam wychodziło coraz lepiej. Oczywiście ja Wam tego bardzo gorąco życzę, żebyście byli świetnymi czytelnikami, żebyście chodzili do biblioteki, wypożyczali sobie książeczki dla dzieci i żeby te książeczki były pochłaniane przez Was samodzielnie, żeby nie musieli Wam czytać ich dorośli. Moi drodzy, a ja już się z Wami dzisiaj żegnam i mam nadzieję, że przyjdziecie tutaj do mnie znowu i spotkamy się na kolejnej lekcji. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, pa pa!